Hoy vamos a reflexionar sobre nuestro fin de año. Hoy es el último domingo del año. Today we're going to reflect on the last Sunday of the year. Today is the last Sunday of the year. Recuerdo que cuando yo era niña, nuestra familia pasaba unida la víspera de Año Nuevo. I remember when I was a child that our family was together jointly um, going through the New Year's Eve. Existía una costumbre de contar chistes sobre el año viejo. So there was a custom, an idea of telling stories, funny stories of the old year. Y mi abuelo era un experto en contar esos chistes. So my grandpa was an expert in telling those funny stories. Mi familia solía ir a la iglesia y el servicio comenzaba a las 9 de la noche, con varias familias tomando turnos de media hora y expresando alabanzas a Dios de diferentes maneras. So my family used to go to church and the service used to begin at 9 p.m. with different families taking turns of half hour expressing worships to God in different ways. Algunas familias hacían reflexiones, otras familias cantaban canciones navideñas. Some families did reflections or little stories, and others would sing Christmas songs. Al final del servicio, toda la congregación rodeaba el santuario y finalizaba el servicio orando. At the end of the service, everybody would round the sanctuary and finalize the service praying. Siempre era una experiencia edificante. Yeah, it was always a very fruitful experience. Con el paso de los años, esta tradición cambió. Eso fue cuando yo era niña. Con el paso de los años, esta tradición cambió por el nivel de criminalidad que había en Puerto Rico y cancelaron ese servicio. So with that, at the pass of years, that tradition changed because of the level of criminality in Puerto Rico, and they canceled that service. That was a special service, they canceled it. Cambiaron entonces la tradición por un servicio especial como el que estamos haciendo nosotros hoy para cerrar el año en el domingo. So they changed the tradition to do a service like the one that we're celebrating today on Sunday morning to close the year on a Sunday. Yo les invito hoy a reflexionar en el fin de año, pero más que nada a reflexionar en las promesas que Dios nos da para el futuro. So today I invite you to think about the end of the year, but overall things to think about the promises that we have from God for the future. El libro de hoy, el texto de hoy en Proverbios hace una sugerencia especial de cómo se podría hacer esto. El texto se encuentra en Proverbios y sabemos que Proverbios es parte de la Biblia hebrea o del Antiguo Testamento y tradicionalmente se le atribuye a Salomón. We know that the text is in Proverbs and it's in the Bible, the Jewish Bible, Hebrew Bible, Old Testament for the Christians, and it was written by Solomon the king or his followers. Proverbios tiene una colección de colecciones donde da muchas literatura de sabiduría. The book of Proverbs has a collection of collections, and it gives us a lot of wisdom verses. El texto de hoy comienza diciendo de la siguiente manera: Hijo mío, no te olvides de mi ley. The text today begins by saying, My son, do not forget my teaching. Guarda en tu corazón mis mandamientos. Ellos prolongarán los años de tu vida y te traerán abundante paz. But keep my commands in your heart, for they will prolong your life many years and bring you peace and prosperity. Dios quiere que nosotros recordemos sus mandatos. Y esto viene con una promesa que podría ser la duración de días y bienestar abundante. God wants us to remember the commandments, his commandments, and that will come with a promise that could be long life
and abundant life. Hoy en día, recordar los mandatos de Dios suele ser difícil. Today it's hard to remember God's commandments. La vida tiene muchas atracciones, ¿verdad que sí? Life has many attractions, right? Muchos consideran que no es necesario venir a la iglesia. Many think that it's not necessary to come to church, particularmente generaciones más jóvenes, particularly younger generations. Y la razón por la cual piensan que es así es porque piensan que mantener la espiritualidad se puede hacer sin venir a la iglesia. There's a reason why people think like that, particularly younger generations, is because they think that spirituality doesn't have to be or be done in church. Particularmente que espiritualidad se podría hacer alrededor de todo. So, mainly because spirituality could be done around everything. El texto continúa diciendo, no te apartes de la misericordia y la verdad, átalas alrededor de tu cuello, escríbelas en la tabla de tu corazón. The text continues by saying, let love and faithfulness never leave you. Bind them around your neck. Write them on the tablet of your heart. Así que sí podría ser que nuestra espiritualidad se podría hacer sin tener que venir a la iglesia. Pero el autor nos recuerda que es importante no apartarnos del amor de Dios. So if we could consider to continue our spirituality not coming to church, the author is saying that we still have to get close to God's love. We should not leave God's love. La consecuencia de nuestra lealtad, según el autor, es recibir las bendiciones de nuestro Dios. So the consequences of our loyalty, according to the writer, is to receive the blessings of our Lord. Es una gran promesa de Dios, pues Dios es fiel. Amen. It's a great promise from God because God is faithful. Por eso nos dice que seamos fieles también nosotros, no importando lo que sucede a nuestro alrededor. For that reason, the author is inviting us to be faithful too, no matter what's happening in our surroundings. El texto nos recuerda que no nos apartemos de la misericordia y la verdad. So the text is reminding us not to get apart from the mercy and truth. Hoy día vemos un mundo que persigue lo suyo. Today we see a world that follows their own ways. Hay mucho egoísmo, muchas personas no piensan en su vecino, solo en quien les parece bien. So many people, there's a lot of egotistical thoughts, and many people do not think in their neighbors, but only the people that they like. Dios nos recuerda en este texto que no debemos alejarnos de su misericordia, de su amor, y debemos atarla a nuestro cuello. Es decir, seguir ese amor por todos. God is reminding us that we shouldn't be allowed to go out of God's mercy or forget God's love. We have to tie it in our hearts, in our necks, it said, but it means really ourselves. And that we need to follow that love. En esta consecuencia, entonces veremos la próxima promesa. El autor dice, así contarás con el favor de Dios y con una buena opinión ante los hombres. In that way, God is giving us another promise. The text says, then you will win favor and good name in the sight of God and man. Si actuamos como Dios nos pide, de acuerdo al escritor, tendremos las consecuencias de sus promesas. If we act in the way that God asks us to act, like the writer says, we will have the consequences of God's promises. Es entonces cuando contaremos con el favor y el cuidado de Dios. It's then when we will count on the favor and love and care from God.
El texto termina diciendo, confía en el Señor de todo corazón y no te apoyes en tu propia prudencia. Reconócelo en todos tus caminos y Él enderezará tus sendas. The text finishes by saying, trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways submit to Him and He will make your path straight. Esta es una hermosa promesa y es la promesa mayor de este texto. This is a beautiful promise and is the most important promise in this verse. Cuando aprendemos a confiar en Dios con todo nuestro corazón, Dios nos bendecirá y caminará con nosotros. When we learn to trust in God with all our hearts, God will bless us and He will walk with us. El texto nos recuerda que confiemos en Dios con todo nuestro corazón. So the text is reminding us to trust in God with all our heart. No con nuestra mente, no con nuestro deseo, no con nuestro entendimiento, not with our minds or our wishes or our understanding, but with all our heart. No con partes de nuestro ser, sino con todo nuestro corazón. En otras palabras, con todo. In other words, the writer is telling us to trust with God in everything and with everything. A veces queremos confiar en nuestro propio entendimiento, pero la realidad es que Dios sabe más que nosotros. So sometimes we want to trust in God in our own understanding, but the reality is that God knows better. God knows more. Dios siempre está con nosotros y guía nuestro camino. Y esa es la promesa para el nuevo año, que al empezar el nuevo año, Dios caminará con nosotros. God is always with us and God guide our path. And that's the promise for the new year, that in the new year, God will walk with us. Al acercarnos hoy a la mesa, recordemos estas palabras. Confiemos en Dios con todo nuestro ser. So as we approach the table today, let's remember these words. Let's trust God with all our being. Sigamos siempre el camino que Dios traza para nosotros, recordando que hasta hoy Dios caminó con nosotros y mañana Dios caminará con nosotros. Let's walk our path, remembering that until today, God walked with us, but also God will walk with us tomorrow. Al concluir este año, recordemos la promesa de Jeremías 29:11. Al terminar este año, la palabra del Señor dice así: solo yo sé los planes que tengo para ustedes. Son planes para su bien y no para su mal, para que tengan un futuro lleno de esperanza. As we conclude this year, let's remember the promise in Jeremiah 29:11 that says, for I know the plans I have for you, declares the Lord, plans to prosper you and not to harm you, plans to give you a hope and a future. Pensemos en esto al acercarnos a la mesa. Let's think about this as we approach the table. Amen.